i pobježe natrag preko vode Zeteana Mila sa sabljama niz glavicu Turci lete. Pa se grabe ko će prije manut sabljom po Sokolu zači. Je ime čuo i car Hamid u Stambolu. Na mrtvoga popa stiže Ferizovićka sam prvi zviznu. Sablja glava pade u stočenu loku krvi. Na najveću gradsku kulu na vrha Ramušovića ista kruše Turci glavu popa Mila Jovovića. Sa stražovog oštrokoca gleda Milo sa visine kako mu se Turci zore po gradu Šemlukcine. Gavran se crna ptica obradova iznenada kad krvavu viđe glavu pa se vije iznad grada. Primiče se iznad table da na bedeme pade tvrdi postarijem navikama mušku glavu da nagradi. Okrijući za harema kroz penđere vile bule da čuvenu vide glavu srpskog popa na vrhule. Ne mogu se nagledati ni čudit bule mlade pa pitaju jedna drugu što popovske nema brade. No kad vrana zarazao pred šatorom popa Mila sva se vojska crnogorska u logoru zbunila. Jer se jadu dosjetiše pa planove tajne grade malo. Zatim turska straža obezglavlje leš predade. Kad viđoše trup bez glave čuvenoga Harambaše sve vojvode i vojnici u logoru zaplakaše. Smrknulo se knjazu lice, mnogo žali popa Mila jer njegova riječ jutros povod mu je smrti bila. Pa doziva perjanike i ovako kaže njima sahranite popa Mila sa najvećim počastima. Jer je Milo zaslužio kroz to naših okrašaja da se junačkim počastima sahranimo ljutog zmaja. Učesnik je svih bitaka od Bojane pa do Drine pa i jako danas ludo ode u grada pogine. A ujutru svitanje jedna hrabra žena mlada prokrade se kroz šančeve iz Nikšića turskog rada. Ustavi je naša straža, Gospava njima kaza, nosim nešto mnogo važno za Nikolu vašeg knjaza. Kad je primi knjaz Nikola Crnogorka kršna lova, dar poteže neobični gospodara te darom. Knjaz Maramu odvezao ka krvavu
lice u junaka, poznati ga ne bi mogla ni rođena četna majka. Krvlju oči zalivene, umršena kosa duga, ka gospodar dozna ko je na srce mu pade tuga. A Gospava priča poče po ponoći, noćas knjaže provukao se kroz šančeve i kroz guste turske strože. Uspuzah se u zidine tvrdo Haramušovića i ukrado sa vrtablje glavu Mila Jovovića. Za junačku glavu ovu gleda kako kljuju ptice, a da srce naslađuju Nikšićani ljute zlice. Knjaz krvavu uze glavu i ovako progovara: pope Milo, zašto jutro o žalosti gospodara? Ja se s tobom našalio, a ti kao mulja planu i odnese nadar glavu Nikšićkome kapetanu. Po junaštvu i pameti uprve te broji ljude, danas tvoj crnoj smrti Crnogorci svi se čude. I ko bi mogo pomisliti da ćeš tako učiniti i bez ništa, bez potrebe glavu svoju izgubiti. I Panova Huramovome knjaz Milovu glavu dade, nova glavu poljubio i ovako zbori stade. Striko Milo, gadna rano, kakve su te teške muke načerale da uletiš u grad Nikšić među Turke. I ko te striko okleveta i otrova ljuto zlobo, što mene zva kada pođe da pogine mi ja s tobom. I tebe Turci ne ubiše, već laž, mržnja i kleveta uništo i tvoja slava i junačko ime smeta. I pogleda ga knjazu Tito, pa naredbu hitnu da se Milo grob otkopa i sahrani s trupom glavan. Eto tako papa Mila plahovito skupo košta, potvrdi je zidinama krvavoga onoga šta. I da dokaže svoju vjernost pred Nikolom gospodarom, kao Bilić neka što je nakon